Good morning guys. Tara guys, di off sa pagluto karon ako may magluto sa andon guys. Tara guys. Maginataan ko kuan guys. Ginataan og hayuan. Tara. Pritohon osa guys para manyaman, para nami gid. Pritohon osa adisir butangan og timplahan og pispiso nga gata. Now guys oh. Sugnog guys. Di na huy po na guys. Di na huy pon pa. Ayan guys oh. Blower. One guys, no need huyop-huyop. Nah, di off sa si Jag kuan, di off sa si Jag. Kanang luto ako sa aray birada ron. Hindi guys, ako magluto niyan. Hindi totoo. Bata-bata na nahoron.